Cathiang ka rel hlan ah lunglawmhnak biatawi le tutan ka khualtlawnnak tawi tein kan von in hrawmh tak hna lai ti ka duh. Thla nan rak ka campiak. Ngandam tein ka tlungkal kho. Khrihfabu fate kan si nain kan miphun nih a kan herh i Khrihfabu fate kan si ko nain Australia rampi hruaitu rian Bawipa nih a kan khin i a zeizong kip ah nan pastor sinak in thla nan rak ka campiak, nan rak ka hngalh zungzal i tampi ka lawm. Keimah zong kan ngai tawn hna, kan fale hlaremh te hna zong hi ka von ngai khun tawn i tuchun ah ngandam lunglawm tein kan i ton khawh ṭhan hna caah nan dihlak thla kan cam thla ka campiaktu Khrihfabu cungah kaa lawm ti te kha von chim hmasa ka duh. Tutan hi Khrihfabu pahnih ka va tlawng hna. Pakhat cu CBCP an si i Chin Baptist Church Pakenham an si. Kan nubu pawl nih gospel team in kan tlawng hna lai nan timi Khrihfabu kha an si i nan kong an ka hal len. An i tim ko ka ti nan hlen hna le hlen hna lo zong ṭha tein ka thei lo tu hi. I anmah nih cun an i ot ngai ko i mah cucu ka va tlawng hna. Pathian nih a dawt hna i biakinn hmun an caw. Mah cucu an zuar i ting nga hrawng i an zuarmi kha ting hra leng ah an zuar. Ting hlei sarih hrawng si dek maw? Atu hi biakinn kanmah bantuk von remh dingmi kan biakinn nak hin a ṭha deuh, a ngan deuh hmun zong a kaupi kha tangka tam taktak in atu kha von cawk an i tim i a rauh hlan te an kut a phan dingmi a si. Cu kalpa ahcun Baptist Australia Ministry tiah an ti. Australia ram pumpaluk mission rianṭuannak i a hruaitu hna he hin hmailei ah kan Kawlram chungah zeitindah mission rian kan ṭuan lai ti kha tangka tlawmte dih ṭung i rian nganpi ṭuan kha an duh ve i mah hna cun bia kan i ruah. Tuliote hi CCCA nih Rangoon khuate meng 30 hrawng a hlatnak Hmawbi ah khin hmun kan zoh cuahmah i kan saduhthahnak ahcun ting thong hnih hrawng hin hmun co si kan ti tu hi ting thong thum hrawng te kha hmun cu an um len nain kan budget nih khan a phan deuh lo i hmun kan kawl cuahmah lio a si. Mah hna he kan i fonh a si ahcun fawite zong khin von cawk khawh ding dirhmun khi kan phan te hnga i cu center pi mission center pi hi ting thong li dih in CCCA nih hin atu hi kan tuaktan cuahmah i sing thong hnih fai kan ngei cang i hmun cawknak kan ngei cang nain a inn saknak kha a tang rih i cuka hmun ah cun tinṭan minung 50 60 hei tuah i hei riah khawh le cun Kawlram lei i mission rian kan ṭuannak rianṭuantu hna le daruan khalak tiang zong khin hei chiah ding kha kan chunmang a si i cu kong he pehtlai cun Kawlram Buddhist lakah zeitindah CCCA le Baptist Australia Ministry pawl cu hmunkhat ah rian kan ṭuan khawh lai ti kha kan kan tuaktan i kan chunmang pawl zong kha kan hei ruah hna i hmailei Bawipa nih lam a kan hruai si ahcun kan Kawlram Buddhist lakah hin cu hna bu he cun hmual ngei tein rianṭuan kha kan i tim. CCCA hi a hlei tein keimah GS rian kaa khinh chung te ah hin missionary 100 tal hi thlah kho ve usila ti zong kha kan i ruah hna i cu bantuk thil zong cu OC pawl he khan rian kan va ṭuan pah. Cun Zokapeng Baptist Church Khrihfabu ah zarhkhat kan hmang i cuticun Pathian bia le hla in thazaang kan i pe hna. Cun CCCA Khrihfabu pakul le pathum lakah aa tel vemi Chin Christian Church Melbourne an Khrihfabu hi an thazaang tlawmpal te a der deuh i an pastor le an chairman nih an hei ruah tikah ah hi Khrihfabu hi cu kan fanu kan fapa Sunday school cawnnak zong ah hin a ṭha deuh ti lo thazaang kan chuah kho deuh ti lo. Cucaah cun hi Khrihfabu hi donghter ko si law ṭha lo maw tiah an ti hna i a tangmi nih khan a dongh loin pastor dang tu kawl khawh kan von i zuam rih ko tuah lai thlakhat thlahnih cu. Cu chung tu cu CCCA nih hin rotation phun in thawngṭha chimtu le thazaang petu nan kan kawlpiak lai an ti i mah Khrihfabu zong cu kan va leng kai hna thla kan va camṭi hna ti te kha ka khual tlawnnak kong he pehtlai in von hrawmh kan duhmi hna a si. Tuchun i thawngṭha chim ding i kaa thimmi cathiang hi Joshua ngan pakul le pali a si i Doctor Reverend Doctor William Khen Chum Bik nih thawngṭha a chimnak i minung tuanbia pahnih keimah zong nih hin ka rel tawn i ka chim tawn ve ko nain amah tluk in ka theih ka hngalh lomi kha a von chim i cu tuanbia pahnih zong cu von lak in tuchun ah hin Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih law ti kha sawm kaan duh hna i a tlangpi tar ka duhmi hi Pathian ṭih Pathian ṭih timi hi zei set dah a si timi te kha lam khat lam hnih tal in von chim khi ka duh. Cathiang kaa thimmi cu Joshua ngan 24 hleithumnak le hleilinak hi si lai. Nan rak thlawh lomi ram le nan rak sak lomi khua hna kha kaan pek hna i khika ah nan um. Nan phun lomi mitsur ruang le oliv dum theitlai kha nan ei. Cucaah tu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumh awk tlak tein ṭuan tuah u. Tiva khattelei ral le Izipt ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Hi Joshua ngan pakul le pali kan relmi hi Joshua tuanbia chungah khin a biapi bik chapter dal a si tiah an ti i Joshua nih a miphun hna kha a hruai hna i Pathian lei a hruai khawh hna lo tikah le Pathian dangdang nunnak taktak a ngei lomi Pathian dangdang an biak ruangah nihin ah hin bia i thlek cang u. Hi Pathian hna maw nan biak lai maw, a nungmi Pathian dah nan biak lai? Kei le ka innchungkhar khar cu hi a nungmi Pathian kan bia ko lai ti i a miphun hna a zuamcawhnak hna bia zong kha aa tel i Joshua Bible cauk ah hin dal 20 le dal li hi a biapi ngaingai tiah ruahmi a si. Israel mi hna kha Izipt ram in an chuak kum 40 chung thetse ram ah an vai i Kanaan ram ah khan Joshua nih khan a luhpi hna i Kanaan ram kha khuakhat hnu khuakhat in an hon tei thluahmah cang. Vampang ṭhaṭha in an kulhmi Jericho khuate hna kha an hon tei i khuakhat hnu khuakhat in an hon tei cang. Cu an hon teimi Kanaan ram cu Israel mi phun 12 khan an hon i ṭhen i an hon i phawtzamh cang. Kanaan ram cu Izipt ram in phak an hei duh tukmi saṭil arva a karhnak ding, Theipar hna ṭhat i suingun chawva tampi an conak ding, inn ṭha lo ṭha an kut sak lomi inn ṭha ṭha tang i an va um ding vialte kha Izipt ram in saduh an thah phak an duh tukmi ram kha a si i cuka cu an va phan cang. Cucu Joshua a ngan 24 i a kan cawnpiakmi cu a si. Kan miphun tuanbia hi hin hi Joshua 24 hi aa lo ngaingai. Kan Lairam kan um lio in saduh kan thahmi cu ram ṭha va phak a si. Malaysia ram refugee dirhmun i kan dirnak zongin kan saduhthahmi cu ram ṭha phak kha a si. Bawipa nih a kan zaangfah i kan ram, Kawlram, Lairam in Australia ram ah hin a hun kan cawimi kan si. UN ram ah ram 100 le ram 90 ram thum ah fonh i cu ram vialte lakah cun sifak bik ram an thimmi ah hin Kawlram aa tel. Sifahnak ri an khiahmi tang ah hin Kawlram cu a sifak deuhmi ram a si. Cu Kawlram chung hmanh ah cun Taine Pine pahlei an ṭhenmi lakah Laimi hi a sifak bik cemmi ram le miphun kan si ti kha Kawlmi nih rikhiah an tuahmi a si. Kan hawi miphun dang cu an vawlei a rum. Tahṭhimnak ah Kachin cu an vawlei hi a rum i vawlei tangin lungman sung phunphun a chuak i pawcawmnak ah a cang. Sianram cu an vawlei a ṭhat caah an cinthlakmi vialte hi theipar ṭha a chuak i an pawcawmnak ah a cang. Sihmanhsehlaw kannih cu kan ram hi a sifak i kan vawlei hi a sifak i thlawh zongah a voi lo, vawlei zongin lungman sung a chuak lo. Vawlei mit cun zaangfah awk tlak bik khi kan si ko nain Pathian nih a mithiang hna a rak thlah hna i kan Lairam khua kan saknak sifahnak kan innak ram theng ah cun a sunglawi bik khamhnak thawngṭha phuangtu hna in a kan kawl i a kan hmuh. Malaysia ram ah hin kan theih bantukin minung tampi harnak kan tonnak hmun a si. Minung tampi thihnak le thlanmual a umnak zong a si i a liamciami kum hnih ah khan keimah ka tupa atu i Ngun Khin nu i a va a thihnak a lungdonh le a thlan te zong kha kan va zoh i cu bantuk cun Laimi tampi an i vuinak le thlan an i sernak hmun ah a cang. Anmah miphun an ram kan ruah a si ahcun zumhnak dang a ngeimi Khrihfa a do taktakmi Muslim le Islam miphun biaknak a umnak a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk i vanchiat a tongmi hna minung tampi lak le biaknak dang le zumhnak dang a ngeimi hna miphun lak cun Pathian nih hin a kan cawi hi ram ṭha bik le khua ṭha bik bik a kan phakter. Kan umnak Australia ram zong hi kan ngakchiat lio ahcun phak kan duh tukmi a si i kan ram in kan fimnak si loin kan rumnak si loin Pathian dawtnak lawng in hi ram cu kan hung phan. Refugee le tlaih le khi le thongtlak le a phunphun ram chung tiang i hei khirhnak harnak thil tampi lakin Pathian nih a kan cawi i hi Australia ram he a kan phakter. Kan umnak Australia ram hi thlawh lomi ram, sak lomi khua, phun lomi ei le din misur olive kan conak ram a si. Malaysia lei ah Malaysia kan um lio ah phak kan rak duh tukmi saduh kan rak thah tukmi kha kan hong phan. Kan ram kan um lio ah kan sifak tuk kan har tuk i ram ṭha phak kan hon duh tuk i cu phak kan duh tukmi kan saduhthahnak ram ah cun Bawipa nih a kan phakter i kan comi ram a si. Cucaah cun Australia ram cu saduhthah tlinnak ram a si kan ti lai. Kawlram na um lio ah saduhthah tlinnak ram a si. Malaysia na um lio ah saduhthah tlinnak ram a si i na saduhthah ka saduhthah Australia ram kan phak ah hin a baumi um maw von i tuak cio hna hmanh usih. Atu kan phak hnu kan saduhthah si loin kan ram kan um lio i kan saduhthah Malaysia kan um lio i kan saduhthah kha a baumi a um hnga maw ti khi a ka ruahter ngai i a tam deuh cu a tling lai ti ka zumh. Pathian ṭih timi hi Pathian cu a ṭha lo tuk i mi that lainawng a si ti ṭihnak khi a si lo. Sahrang bantukin Pathian hi seh a hmang i lainawn a hmang i ṭih awk a si ti khi a si lo. Pathian ṭih timi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a ka dawt tuk ti kan hngalh i Pathian kha a biapi bik i kan hun chiah khi Pathian ṭih cu a si. Kan ṭih ruangah si loin a dawtnak kan hun hngalh i a kan dawt tukmi Pathian a biapi bik i kan nunnak i kan hun chiah i a nawl kan hun ngeih khi Pathian ṭih tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Albert Schweitzer an timi pa hi thongkhat zariat 75 khan German ram ah a rak chuakmi pa a si. Hi pa tuanbia hi tuchun ah thazaang von a lak usi law ti kha chim ka duh. German ram ah hin ngakchia pahnih an i vel an ti. Pakhat pa nih khan pakhat pa kha a tei deuh i a vuak i a tang ah khan heh tiah a rial chih. A tang a ummi pa nih cun na duh tawk in ka ti ko, na duh tawk in ka thong law ka vel. Keimah cu ka sifak i rawl hmanh khim tein eimi ka si lo. Nang cu mirum fa na si, pastor fa na si. Keimah nakin na ngan deuh, na ṭhawng deuh, keimah thatham cu sifakmi pei ka si cu na duh tawk in ka ṭhua, na duh tawk in ka thong tiah a tang pa nih khan a ti an. Cu tikah cun a cung ummi pa nih cun a tang i ummi mipa bia cu a hun theih tikah khua a hun ruat. Ziah Bawipa nih mah hi pa nak hin ei thaw din thaw ka pek i a ngan deuhmi ka si, a ṭhawng deuhmi ka si i cuti Pathian nih a ka dawtnak, ṭhawnnak le thluachuahnak cu hi keimah nak i a thazaang a der deuhmi le sifak deuhmi namnehnak ah hin maw ka hman lai a ti i a lung aa thleng i inn ah a ṭin. Pathian sinah a lungkil tein bia aa kammi cu Bawipa, ka ṭhawnnak le ka fimnak hi midang neknak le namnehnak ah si loin midang bawmhnak le ṭhatnak caah ka nunnak hi ka hman lai a ti i. Cu pa cu sianginn a kai i ca a thiam tuk an. PhD lawngte pali a hmu. Medical lei in MD a hmu i literature in philosophy in linguistic in PhD pali a hmu. Hi pa ca chimhnak ah hin sianginn kan kai ti le a rian ṭuannak ah hin rian kan ṭuan lai kan sok lai. Hi pa fimthiamnak hi zeimawzat kan i lak lai tiah minung tampi nih an orh. Sihmanhsehlaw cu pa cu kum 30 chung a tuanbia an hngal lo. Kum 30 a hong rauh tikah khin 1952 ah Norway ram i Nobel Prize Nobel laksawng vawlei cung i an upat bikmi hna laksawng cu Albert Schweitzer pek a si lai ti thawng an hun thanh i aw mah tluk i mifim cathiam Africa ram ah pei rian a va ṭuan i thinghmui zawtnak in a zawmi sizung a hngal bal lomi le sibawi zong a hngal bal lomi hna sinah a fimnak vialte hmangin rian a va ṭuan i nihin ah cun vawleipi nih a rianṭuannak an hun theih i upatnak Nobel Prize an hun pek cang tiah thawng an hun thanh an hun theih. Cu lio i a laksawng cu American dollar thong 30 le thong thum a si. Laksawng an pek ah hin an pek caan ah a la kho lo. Cu laksawng va laknak in Africa ram i bawmh a herhmi thinghmui zawtnak i a zawmi hna va zohkhenh le va thlukbawl kha biapi deuh tiah a ruat. Cu laksawng lak ding ahcun aa hon a thawh i vanlawng aa cit lo. Mi zapi nih an i citmi tlanglawng aa cit i Oslo khua cu a va phan. Mi zapi nih an rak don i Albert Schweitzer na nun khua sau selaw Pathian nih na nun in hmang chin seh. Vawleipi damnak le midang bawmhchanhnak ah mu na fimnak vialte na hman kan in upat tuk an ti. Cu laksawng a hmuhmi cu nihin laksawng an i pekmi ah hin 1.5 million hi Nobel Prize an i pek cangmi a si i a liam ciami cu kum lio i an rak pekmi thong 30 le thong thum cu nihin million tluk hi a man a rak sunglawimi a si. Cu lio ah cun amah ca lak hin lo tein van ka kir piak rih hmanh u ka fale. A hnulei ah khan Lamberi Hospital saknak ah khin thinghmui zawtnak a zawmi hna an i thlopbawlnak sizung saknak ah khin a hlut dih an ti. Nobel Prize an pek ni ahcun bia an chimter i bia chimmi tlangtar cu Reverend for Life nunnak upatnak a si an ti. A biachimmi cu khikhi a si. Vawleicung ah hin zeitluk mifim a si zongah, zeitluk mirum a si zongah nunnak a daw lomi a si ahcun va zul hlah, va ṭuanpi hlah, va bawm hlah. Zeitluk Khrihfabu ngan a va si zongah, zeitluk bu lian ngan a va si zongah nunnak a daw lomi a si ahcun va i tel hlah. Asinain zeitluk santlai lo zong a si ah nunnak a dawmi a si ahcun va zul law va bawm. Zeitluk mi tlawmte bu a si zongah nunnak a dawmi a si ahcun vai i tel ti kha a biachimmi cu a si an ti. PhD lawngte pali a hmumi Nobel Prize zong i inn le lo kongah pawcawmnak kongah zeihmanh lungrethei lo ding i laksawng a hmumi pa nih cun a nunnak dihlak a hman i Africa ram minak hna pawl sinah khin Pathian dawtnak thawngṭha a chim i cu hna lak hmanh ah cun thinghmui zawtnak a ngeimi hna minung tampi lak nun va chanh rian kha a ṭuanmi cu a si. Nihin ah hin kan miphun lakah hartong tampi an um i Atu lio te i CDM a tuahmi hna kan bawmhmi hna hi Kawlram tangka an thong 50 a si. Australia choman in fang 20 lawng bak a si. IDP har a tuarmi hna kan bawmhmi hna hi thong 30 a si i Australia dollar in 12 lawng a si. Fangkul na hmannak ruat hmanh. 12 na hmannak ruat hmanh. Mah cute cu kan Kawlram ah a va phan i kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna, kan ram a hngakmi hna chungkhar pakhat thlakhat khuasaknak i kan bawmhmi hna ahcun a va cang. Albert Schweitzer nih a nunnak a fimnak dihlak in bawmh a herhmi miphun a va bawmh hna bantuk hin kan miphun lakah har tong tam tuk an um i thawh ko si tiah kan sawm peng hna. Zeicahtiah Bawi Jesuh nih mihar nan bawmhmi hna cu keimah nan ka bawmh tiah a ti i Bawi Jesuh nih amah i amah he aa khat in Mirang holh cun identify aa tuahnak cu har tongmi hna hi an si. Misifak nan zohkhenhmi hna kha keimah nan ka zohkhenh a si. Nan zohkhenh hna lo ahcun keimah nan ka zohkhenh lo a si tiah a kan ti. Pathian nih a fapa thlah tiang in a dawt vemi hna minung nunnak dawt lo hi a si kho lo. Har a tongmi hna khi Pathian nih a fapa pakhat te thlah tiang in a dawt vemi hna an si caah nihin kan thluachuahnak lengluang hi kan ram mi harsa bawmhnak ah kan hman ve awk hrimhrim a si. Tuanbia pakhat chim nolh ka duh. Hi tuanbia hi keimah zong nih internet zongah ka rel tawn i a konglam zong hi ka chim tawnmi a si nain Reverend William Khen Chum Bik nih a chimmi hi a tling tuk i tuchun ah mah te zong cu von in hrawmh chih kan duhmi hna si. Elvis Presley cu hlasak a thiam tuk i America hlasa vialte lakah hin minthang bik tluk i an rak ruahmi kha a si i rock and roll siangpahrang ti tluk i an rak auhmi kha a rak si. Amah cu thongkhat zakua 35 khan si a fak ngaimi. chungkhar in a rak chuakmi a si i cozah nih mihar bawmhnak nihin kan chan i Centrelink bawmhnak bantuk hi a rak tomi chungkhar an rak si. Misifak tuk an si. Asinain cu a sifahnak le a ngakchiat lio te cun saduh a thahmi a um. Nikhat khat ah khin mirum va si ning law, minthang va si ning law, nuam te khin va um ning law ka duh tuk ee ti kha saduh a thahmi cu a si. Sihmanhsehlaw sifak tuk an si cu a saduhthahnak va phak khi cu a har tukmi khi si. AG Church member an si i cu AG Church ah cun duhsa tein a ṭhang. Cu member a laknak pastor pa nih cun music a chim i music director pa nih a hnuah music guitar tum a hon chimh ve i cuticun cu Khrihfabu ah cun hla a hon sai guitar tum tu a hong cang i atu kan fale bantuk hin hla a remh vemi hla a sa vemi a si. Thongkha zakua sawmkua le sawmnga le kumli hin cu pa te cu cu a Khrihfabu nih an sersiamnak te cun hla a hon sa lengmang i minthang tuk ah a hon cuah. A mui aa dawh, a pumrua a ṭha, a aw a ṭha, hlasak a thiam i minung tam tuk nih an hun uar i hlaphel hi million 500 tiangin an hun chuah i a hong rum tuk, a min a hong thang tuk. Asinain biakinn a phan ti lo. Pathian he duhsah tein an i hla. An sifah tuk lio i saduh a thahmi vialte, a nunhlun vialte kha a philh. Sual phun kip a tuah. A mui cu dawh kaw, a aw zong cu ṭha kaw, hlasak zong cu a thiam tuk i a rum zong a rum tuk tikah khan nu pawl nih hin an uar tuk i Sek hnai hi lentecelh bantuk phun tiang in a tuah. Nuamhnak a duh tuk i nuamhnak si a ding. A donghnak ah cun a din lawng ah za ti lo, aa chun. Nifate cuticun caan a hmang. Voikhat cu interview an tuah. Interview tuahtu pa nih cun hi bia te hi a hal. Elvis hlan ah hlan lio ah mirum le minthang saning law nuam ngai in um ka duh na timi kha atu hi na saduhthah bang na rum cang i na min a thang cang si kaw atu hi naa nuam maw tiah bia a hal tikah hitihin bia a leh hna an ti. Hell ah a ummi bantukin ka um a har ee, ka lung a leng ee tiah a ti hna an ti. Thongkhat zakua 77 amah kum 42 a si ah khan a thi. A thihnak a ruang hi an hngal lo nain an puhmi cu si aa chunhnak in a si lai ti an zumh. Pathian a phil i biakinn a panh ti lo i vawleicung nuamhnak rumro kha a ruah tikah hin nifate a nunnak ah hin nuamh rumro a duh i aa hngilh khawh lo tikah hngilh khawhnak si ahcun si a ding. Nuamhnak ding ca hin si a ding i a donghnak ahcun a chun in aa chun i a thih lai thlariat chungah hin si aa chunhmi le hngilh si aa chunhmi hi voi thong hra leng thlariat chungah aa chun an ti. Cuticun vawlei cung minthang tuk a simi pa cu nun rawk in a thi. Vawlei cungah sifak bik a rak si nain a saduhthah zong a tling ko nain Hell ummi bantukin a um har i a nun a rawkmi pa a si. A no lio le a dam lio ah Elvis zeicahdah biakinn na phak ti lo ti bia an hal ah biakinn hi kal ka duh ko, ka kal kho ko nain ka busy tuk tiah a rak ti i Biakinn a kal khomi a dam ko, a ṭhawng ko, biakinn kal kho zong a si ko nain vawleicung nuamhsaihnak tu kha biapi deuh in a ruah caah biakinn phan kho loin a rak um. Hi nun hin kan hmanthlak von i bih cio hna usih ti ka duh. Kawlram kan um lio ah kan saduhthahnak Australia hin a tling maw tling lo ti hi check tuah hna usih. Malaysia kan um lio ah harsa te thinphang kan um ram ṭha phak kan duhmi kan saduhthahnak kha nihin ah hin a tling cio maw? Australia kan phak hlan i kan saduhthahnak, Malaysia kan um lio i kan saduhthahnak, Kawlram kan um lio kan saduhthahnak hi a tam deuh cu a tling lai ti ka zumh. Kan nunnak ah biapi kan chiahmi zeidah a si cio? Pathian maw biapi bik ah kan chiah pawcawmnak maw chungkhar maw dawla maw lenkai maw vahvei maw eidin maw din le ei rit le hai maw kan nunnak ah zeidah biapi bik kan chiah biapi bik i kan chiahmi cu kan Pathian cu a si. Pathian biakinn pumnak le Pathian thangṭhatnak lei na ruah mi maw biapi bik a si. Vawlei khuasaknak dah biapi bik in na ruah? Na chawva zeitindah na hman? Pathian nih ram ṭha kan phakter i kan chun mang manh lo le kan zan mang manh lo khua le ram kan hong phan i income ṭha ṭha kan hon hmu i cu kan hmuhmi chawva zeitindah kan hman? Cheuhra cheukhat zawn phak tikah inn man, bill man, ei le din man, chungkhat bawmhnak, mihar bawmhnak tiin kan herhhai vialte va um kaw zeidah biapi bik in kan ruah tawn. Pathian he aa pehtlaimi kong ah biapi bik in kan ruat hnga maw? Pathian dawtnak in kan member duhsa tein atu hi 300 leng kan phan. Ka khuaruahharmi tu cu cheuhra cheukhat a ṭhan lomi hi si. Cheuhra cheukhat hi Pathian nih ka ta a thiangmi a si, thawhlawm inn ah rak pu a kan timi a si. Pathian ta a simi kan rak put lomi hi cheuhra cheukhat pe kho lo tiangin kan sifak maw? Asiloah zeidang tuah khin dah Pathian lei nakin biapi deuh ah kan ruah i kan hman? A ngaingai ahcun cheuhra cheukhat pek hi kanmah caah a si. Cheuhra cheukhat na pek lo ruangah Pathian a sifak lai lo. PCBC Khrihfabu zong hi cheuhra cheukhat na pek lo ruangah Pathian nih a kaltak hlei lai lo. A tawk zawn tein um ko lai. Cheuhra cheukhat pek cu kanmah caah a si. Reverend Van Thawng Lian nih tette a khanmi te tuchun an hrawmh kan duh hna. 1984 ah khan Myitkyina ah thawngṭha ka rak chim i cuka cun crusade ka rak tuah i a ti ti awk a ṭha lomi palek pa a rak um i cu pa nih cun rawl a rak ka kawh. Thla ka camtermi cu sayapa ka sifak tuk kan nupi le ka fale hin hitihin kan sifak tuk i rumnak thla na ka campiak lai a ka ti a ti. A ka u a si ahcun cheuhra cheukhat hmaan tein na pe maw tiah ka hal. Pe hlah ee, pek awk cu pei ka ngeih lo cu a ka ti a ti. thla thum chung cheuhra cheukhat na hmuhmi lahkhah vialte in thla thum chung pe law Bawipa hneksak. Thla thum chung na hneksak i thluachuahnak na hmuh lo a si ahcun na pekmi vialte kha keimah nih kan cham lai tiah bia ka kamh ta a ti. Cu pa nih cun cheuhra cheukhat pek hram a hon thawk i kum 30 le kum ruk bak Reverend Van Thawng Lian he cun an i tong lo i khati thla ka campiakmi le cheuhra cheukhat peknak kong a ka cawnpiakmi pa kha hmuh ka duh tuk tiah a ti i kum 30 le kum ruk hnuah Mindat khualipi Hornbill Hotel ah kan i tong a ti. IMBC timi CBC USA nih mission rianṭuannak lei i bu pakhat an sermi ah khin director a ṭuan i cu pa cu Siavan Thawng Lian cu Mindat a phan. Hornbill Hotel cu a ṭha tuk i tilum inn i kholhnak a si i tilum kaa kholh lonak kha Laitlang ah cun a sau tuk cang i tilum in kaa hun i kholh i kaa lawm tuk i Hornbill Hotel cu a ṭha tuk i cate ka ṭial tak i hotel manager pa hngaktu pa kha ka pek. Kan Laimi nih hi tluk hotel ṭha a kan sakpiak i serem tuk in kan riahmi cu kaa lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe seh tiah cate ka ṭial tak i ka pek. Cu cate cu hotel ngeitu pa cu a va pek tikah hi pa hi pei kum 30 leng ton ka duh nain ka ton khawh lomi cu si cu zaangfahnak tein rak kir ṭhan hna sehlaw thlacamnak ka tuahpiak lai, caw le vok ka thahpiak lai tiah a ka ti i kan program ning in kir awk a ṭha ti lo i a hmai kum ah cu hotel ah cun kan va tlung ṭhan a ti. A ka kuh i pasal papi ṭap thluahmah. Cu pa cu Mindat khualipi ah top 10 lakah hin aa hun i tel i mirum taktak ah cu siapa na rak ka cawnpiak lio ah khan mu a cu ngakchia pa te cu a ning hngal le cheuhra cheukhat peknak dah a ka cawnpiak tiah kan rak ti nain mu khati i thlathum chung te hi rak hneksak na ka tinak khan pei Bawipa nih lam a ka hruai i nihin ah cun hi Hornbill Hotel pi hna hi ka hon sak khawh cu a ti i ting tampi kha Mindat puan he a ka pek i ka pe hlah USA ram in ka ra hi nangmah pek ka hau lo asilo siapa nangmah ruangah pei Pathian nih hitihin thluachuahnak a ka pek cu a ti i Cuticun tangka tampi cu Mindat pa nih cun Mindat khua cun keimah lehlam a ka pek ee a ti. Pathian ṭih kan timi hi caan kan ngeihmi hmannak ah Pathian kha biapi bik i hei chiah khi Pathian ṭih a si. Chawleva Pathian nih thluachuahnak a kan pek i chawleva kan phawt ṭhennak le kan hmannak ah Pathian he aa pehtlaimi zawn i biapi bik i kan hei chiah khi dakaw Pathian ṭih cu si cu. Pathian hi dantat a hmang i lainawng a si i ṭih awk a si ti khi si lo. Pathian nih a kan dawt i a fapa kan pek i thluachuahnak phun zakip a kan pek i Bawipa ka lawm tuk ka nunnak ah hin nangmah cu biapi bik ah kan chiah lai ti khi Pathian ṭih cu a si. Kan caan hmannak ah Pathian a ṭihmi, kan chawva hmannak ah Pathian a ṭihmi kan si ding hi sawm kaan duhmi hna si. Bible kan relmi kha kan von rel nolh hmanh lai. Nan rak thlawh lomi ram le nan rak sak lomi khua hna kha kaan pek hna i khika ah nan um. Nan phun lomi mitsur ruang le olive dum theitlai kha nan ei. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u a kan ti i nulepa hna Australia ram kan phak hlan i kan saduhthah vialte kha Australia kan hong phan i kan co kan ting i hika khua le ram kan phak ah hin Pathian thluachuahnak kan comi hi Pathian he aa pehtlaimi ah biapi bik in chio sil cu Pathian ṭih cu si ti kha tuchun ah hin sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.